Karbi Anglong along officer mate saiphu angbong pen kangtui nei anghoi along kangni Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Mukul Kathar atipi apok-et Malini Teronpi aphan ari kachirum lapen so-arlo api apo ahem along hile amu ke-apdam ajok Mukul Kathar aphan Diphu Police Station along lamhoi kipidam. Kedamtang Jangmi niphai 22 arni Malini Teronpi lapen ajirpi Rohila Engtipi banghini Langvoku kijuidam pen arni kangsam apor ahut Diphu Rongnihang Elvis Bakery athengno jirpipi banghini gari arlo lam kachethanbom apor ahut ACS Mukul Kathar paledunsi Lindalin Teronpi konatlo pu arjulo. Lapen atipi aphan Bihu ahut nang kopi akamlo metuka kedam pu karju ahut kedam aling nangphan permission nang-en nangjima pu kethakdun ajoksi nephan nangkatengkheng pusi Malini Teronpi pherangke athengno chethanpon. ময়ো নাজানো, মই কৈছো, why did, তই মেচুকা গৈছিলে? অ, মই গৈছো বিহু বন্ধত, পাৰ্মিশ্যন ল'ব নালাগেতো। সেই কোৱা কাৰণে মানে সি পুৰা হাত, I am not his somebody, no? Ne nangli hem hile apdam pu alam ke ahok lo ma? Nepei nepo hem hile ke-apdam, ekdom blank fire tangho hudak, ne-ik, neneng atum anta chikop dopdaplo. Lasi he is a threat to the public. He is holding a gun and threatening with the gun. And he is, kalang. Lasi laso hile ke seize nang laphan. He should not be allowed to hold that gun. Blank fire টো কৰিছে নেকি নাই কৰা? কৰিছে, কৰিছে, multiple times. Lapen atipi aphan kardep alam police aphan thanri, jongsi thandet pulote ne pitong nangvi thekji ne pusi Mukul Kathar ahupo kalitang Kanto Teron ahem damsi ajai kejoi hile ke-apdam pusi chethanpon. তাৰমানে মই মানে just safe বহি আছিলো, গাড়ীৰ ভিতৰতে আছিলো, ডিফেন্সৰ। সি একেবাৰে মানে এনেকুৱা জোৰে এনেকুৱা মাৰিছিলে নহয়, মই মোৰ ডিফেন্সত এনেকুৱা কৰিছোঁ, জাষ্ট মানে এইটোহে লাগিছে আৰু। যদি মই ডিফেন্স নকৰাহেঁতেন, মই আজি হস্পিটেলাইজ হ'লেহেঁতেন। কেইটা বজাত ঘটনাটো এইটো? It was around 6:20, 25. Mukul Kathar কি কিবাত আছে? কি পোষ্টত আছে মুকুল কাথাৰ? He is an ACS officer, and right now his designation in council KAAC is secretary. News report, Karbi Anglong Live.